Nema više pravih heroja danas. Europa se stara o tom i motri na nas pa nas. Ne znam zašto s drugima baca na vagu. Naši heroji svi redom završavaju u Hagu. Ovo je pjesma za Blago i tenkovsko groblje. Ovo je hvala za slobodu i što nismo roblje. Nek ide u novine, za gotovine i novce. Ovo je moj način sjećanja na borce što su činili, ginili, da bi mogo disati. Ovo je tema o kojoj dugo želim pisati. Ovo je bol, jer smo sjeli za stol Evrope s onom babom što je ne znamo ni spol. Debelog sam dojma da nas šetaju na uzicu. Europa je šupa, ali mi bi silno u tu guzicu. Samo da nas stranci ne nazivaju Balkanci, al će nas uvijek držat na distanci. Bolje kroz trnje, pa nek peče i ne grebe, nego se naguzit i dati svakom da nas jebe. Ovo se i tebe tiče, ovo u tebi viče. Pa zar heroji nisu likovi za priče? Za heroje želim samo reći ko sam ja. Koje je moje ime? Htio bi samo reći ko sam ja. Da ponosim se time. Smijem li naglas reći ko sam ja. Jer ovo je moje ime. Moraju svima reći ko sam ja. Predugo vape da se smije. Jer nisam suviše mlad da načinjem te teme. Ovo je moj trenutak, mogu reći moje vrijeme. Patriot sam i idiot me zove nacionalistom. Repam o kraju kojeg volim, a ne o istom niti sličnom, ko drugi što nemam ni rime. Drugi nemaju muda, reći ni svoje ime. Ja sam ono što mi otac majka, što će mi biti djeca. Ja sam pacifist, ogromnoga herca kao. Repam o ratu, a to više nije džir. Očito da niste čuli moj apel za mir. Smeta vam ko čir, moje se ime spominje, a to me dira, znate di i kome to pominje. Da se stišam i kome to stavlja na nišan, jer imam toliko respekta da vas sve popišam. Rat je došao i prošao i odno svoje, no ako niste pogledajte križevi stoje. Nekim je zemlja laka, smrt nikom nije divna, a mnogima je moja Đorđe u Vinkovce himna. Vama sam samo seljak, dičim se duše proste. Ja bar znam ko sam, a vi da znate ko ste. Želim samo reći ko sam ja. Koje je moje ime? Htio bi samo reći ko sam ja. Da ponosim se time. Smijem li naglas reći ko sam ja. Jer ovo je moje ime. Moraju svima reći ko sam ja. Predugo vape da se snime. Zašto ne volim Hag, zašto mi nije drag? Zašto ne postoji opis koji bi bio blag? Šta mislim o tom gradu, baš u globalu? Šta mislim o tom prekaženom tribunalu? Šta tek mislim o izdaji vlastitih ljudi? Šta mislim to i kažem, a ti se usudi. Ima kod nas ljudi, pametnih i pošteni. Pošteni nisu pametni, pametni pošteni. Bićemo spljošteni od stroja zvanog Evropa. Čeznemo za njom, kao narkoman zbog dopa. Ja sam protiv, moj motiv je biće bolje. Očito trebali smo pustiti da nas se kolje. I još reći hvala, vođeni šakom budala, što bi kao kurva za Evropu se jeftino dala. Nema morala, pitam se gdje postoji u riječniku stranih riječi zaboravljeno stoji. Ali mi smo svoji, malo me to i vrijeđa. I najbolje znamo kako nekom zabit nož u leđa. Evo vam rafal riječi, od njih se probajte branit, jer one mnoge znaju i žive se hranit. Želim samo reći ko sam ja. Koje je moje ime? Htio bi samo reći ko sam ja. Da ponosim se time. Smijem li naglas reći ko sam ja. Jer ovo je moje ime. Moraju svima reći ko sam ja. Predugo vape da se snime. Ovdje se još vjeruje u pomoć, ali se strahuje da bi ona mogla doći prekasno, jer bolničke ruševine ne mogu dovoljno dobro odgovarati zahtjevima ratišta. Istovremeno neprijatelj koristi sva zabranjena sredstva u želji da pokori grad kojeg nema. Za Radio 101 javlja Siniša Glavašević.